Jadi, mangkatai di pihak raja nami. Jadi, mauliate ma di hamu nami, ala ai godang, justru masih masa. Ala kata, songon i ma, amangboru. Gabe jala horas raja nami, alani parmusik nami. Di na laho borhat hami manomu-nomu raja ni hulahula nami. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Pardede dohot Nababan, baen jo amang musik on parmusik. Jadi mauliate ma tutu amangboru. Dison ro do hami tutu di na manggohi nuntur do joujoumuna tu hami hulahula na marhahamaranggi Raja Nababan dohot Raja Pardede. I ma tutu amangboru. Naeng ma nian parrohaon nami songon acara nami sian hami hulahula na marhahamaranggi. I ma di buatbuat ni amangboru nami Ompu Johan Doli Siregar. Jadi amangboru, songon acara nami sipasahaton nami tutu di ulaonta di partingkian on. Parjolo ma amangboru songon hata horas sian hami. Langsung ma parende ma hita annon. Langsung ma dilanjut dohot tangiang pamuhai. Jadi, tulang. Dung sidung i pasahat ulos holong ma hami amangboru songon naung tahatai di ulaonta na bodari. Jadi, na uli. Sahat i amangboru pasahathon hata sigabegabe nami dohot angka hata tangiang nami tu hamu saluhutna raja ni amangboru nami Situmorang Sipitu Ama. Dung sahat i amangboru, sahat ma partingkian tu hamuna di na laho mangampu hata na uli, hata tangiang sian hami hulahulamuna Raja Nababan dohot Raja Pardede. Dung sidung i ditutup ma annon amangboru di bagasan tangiang. Jadi songon i ma amangboru. Di partingkian on tutu nunga marnatampak hami hulahulamuna, hulahula na marhahamaranggi Raja Nababan dohot Raja Pardede. I ma tutu di buatbuat ni amangboru nami Ompu Jomanta Doli Siregar. Di nangkaning tutu di na ro hami amangboru, diboan hami do siper ni tondi. Asa hata ni natuatua ma tutu, pir ma tondi balubalu pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangboru nami, uju-uju ma angka pansamotan. I ma tutu raja nami. Jadi, di ma daun pelestarian. Jadi, asa tabuka ulaonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 474, ayat 1. Ingkon Jesus do doaku, saranku di jolo. Ingkon Jesus do doaku, saranku di jolo. Dapot Jesus do ia monang, talu musu i na olo. gok puji-pujian do hamu na pasahat hami tu adopanmu di bagasan tingki on. Siala didapot hami partingkian, boi hami Tuhan palo-palo amanami Tuhan, laenami naung di alam on di bagasan tingki on. Ale Tuhan Debata, nuaeng pe naeng mangido hami tu adopanmu na basa i, asa anggiat ma tutu di panindangon ni natuatuanami laenami di tingki on, boi hami tarapul dilehon Ho gogo dohot pangapulon na sumurung. Antong di na mamuhai ulaonnami sahat tu na mangunduli. Sai Ho ma na jongjong di tonga-tongami, mambahen roha dohot pingkirannami, asa mardalan dohot denggan ulaon di bagasan patangamangkion. Di jam saluhutna i Tuhan, sesa ma dosanami na godang i. Dipuji pinasahat ma goarmu di bagasan Tuhan Jesus Kristus, sirongkon jala sipalua hami. Amen. Jadi ma tutu di hamu raja ni amangborunami. Andorang so dipasahat hami tu di angka hata tangiangnami, naeng ma jumolo nian amangboru, pasahatonnami panitia ni tangiangnami, i ma tutu songon ulos sitorop rambu, ulos na herbang tu hamu raja ni amangborunami, ma songon na tahatai na mulai. Gabe, gabe. Sada ma i amangboru tu laenami, botonami. Sada ma i tu pinompar ni amangborunami naung jumolo manggoringan on. Sada ma i tu pinompar ni laenami, botonami na ro sian Medan. I ma hatana songon ulos herbang na boi pasahatonnami tu hamu raja ni amangborunami. Gabe ma tulang, gabe ma tulang. Suang songon i di hulahula marhaha raja Pardede. Hami ma parjolo pasahathon songon ulos holong ate. Jadi amangboru, hamu ma mangaturhon, di dia ma nasida amangboru. Jadi, amangboru. Olo, tulang. Dison tutu hami ro sian hulahula na marhaha maranggi Raja Nababan. Diboan hami tutu songon ulos torop rambu, ulos na ganjang. Dalan ni tangiang nai on tu hamu saluhutna raja ni amangborunami. Anggiat ma tutu marhite ulaonta na pada tingki on, ditambai Tuhan ma tutu angka ganjang ni umur di hamu saluhutna raja ni amangborunami. Suang songon i tutu di angka pinomparmuna, sai dipasupasu Tuhan ma tu angka ari na mangihut. Molo tong pe songon on tutu, amangboru, songon ulos herbang, ulos holong, dalan ni tangiangnami. Las ma roha ni badanmuna nang tondimuna, ate amangboru. Gabe, tulang, gabe. Jadi songon i ma di hami tu raja ni amangborunami, baen hamu ma tau pandusi parmusik nai, mauliate ma. Jadi tu amangboru, andorang so pasahat hami di angka hata tangiang nami, dipasahat hami ma partingkian tu hulahula nami, Raja Pardede. Mauliate, mauliate di horong ni hulahula, dongan horong ni hulahula, Raja i Nababan. Tapuji Tuhanta, tadok mauliate. Ala uli denggan do ulaonta on mulai sian na uda sahat tu sadari on. Tontu on pasu-pasu sian Tuhanta do. Andorang so tariashon songon bilang-bilang ni ulos na naeng sipasahaton nami tu hamuna raja ni pamoruon nami, Situmorang Sipitu Ama. Parjolo dohonon nami ma tu hamuna namboru, na mangkabaluhon amangboru on. Mauliate ma di hamu namboru, benget ma ho. Didok Tuhanta, ahu do gabe ama di na matean ama, jala ahu do na gabe ama di na mabalu. Pos do roha. Balga do tangiang ni na mabalu, namboru. Marbunu-bunu ma ianakhonmu, asa ro tu roha pasupasu, asa ro ganjang ni umur ate. I ma jo hata parjolo namboru. Jadi di hamuna raja ni pamoruon nami, songon pangkataion na uda i. Gabe tulang. Nian anggo tariashon opat tian do ulos na naeng sian hami Pardede. Ia jadi ulos na opat on sada ma tu anak ni namboru nami na tapadopadop on. Gabe tulang. Sada tu boruna. Gabe tulang. Sada tu pahompuna. Baru sada tu pahompu baoa. Pahompu baoa. Opat. Alai ala ro pangidoan ni tu, ro pangidoan ni hamuna na bodari, nang boi jangkap ingkon ganjil ninna. Jadi gabe lima. Sada ma tu helamu. Sada ma tu hela nami ate. Gabe ma jala horas. Jadi asa ro hami laho mangkatahon ulos on tu hamuna, parade hamu ma amangboru. Jadi songon on ma tulang. Molo beremu na baoa nga nyampe somba kiri an. Terus boru beremu na boru i nga nyampe opat. Molo tung sada bere manjalo, gabe ma jala horas raja nami. Nion ma boru helamu. Pahompu sian anak, pahompu sian boru. I ma raja nami. Jadi, nunga mangarani di tukang. Gabe jala horas, parmusik nami. Ala naeng horas ma hami pasahathon ma mangapehon ulos on tu raja ni pamoruon nami. Baen hamu ma musik, laho parmusik. Jadi songon i ma tutu di hita, horong ni hulahula maranggi, raja ni amang. Wah, amangboru, mangarade amangboru nami. Gabe ma tulang, gabe. Jadi songon i ma tutu di hita, horong ni hulahula, maranggi, raja ni amang. Di na laho pasahathon di angka adat sigabegabe hita tutu tu raja ni amangborunta Situmorang Sipitu Ama. Saonari pe pasahat hami ma tu hamu boru bere nami partingkian. Mauliate ma, sada parhon. Tuhan na marhabot ni roha, ulaon saur matua. Tongtong hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala tongtong hita dilehon hahipason, ima di na mangulahon ulaon adat di parmorni ni harian nami dison. Jadi songon i ma nang hata dison di parmorni ni harian on. Tung pos situtu roha nami na mangido gogo, mangido pangurupion sian Tuhan i, sai dilehon ma di ho pariban kaka ganjang ni umur, hahipason dohot angka las ni roha tu joloan ni ari on. Margogo ma kakangku di sude na nilehon ni Tuhan on. Na pasti adong rencana na terbaik dilehon Tuhan, nang tarlumobi ma di angka anak, di hela, parumaen, dohot boruta dohot pahompunta. Jadi asi ma roha ni Tuhan, sai dilehon Tuhan ma songon angka pangidoan ni sude angka hulahulanta dohot angka tulang, disahut ma i tu hata da. Nang songon i ma pariban nami na sian Medan. Pariban nami na sian Medan, jadi hami pe dohot berdukacita marlaho ni pariban on. Jadi adong ma hulahulanta na tong rap berdukacita. Jadi sai anggiat ma margogo ma sude keluarga, sai dilehon Tuhan ma apulapulna na sumurung. Nang songon i ma di hamu amang Raja Situmorang Sipitu Ama. Tung mauliate godang dipasahat roha nami, dibereng hami di sada ni rohamuna, mulai ulaonta nantoari sahat tu sadari on. Asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma di hamu angka hahipason, ganjang ni umur dohot sada ni roha. Tung mauliate godang ma dipasahat hami di na denggan dibaen hamu ulaon ni pariban nami. Songon i ma hata sian hami. Mauliate na godang. Pasahat hami tu hamu. Jadi cuma punguan na marhabot ni roha, marhulahula tutu hita mandok mauliate tu Amanta Debata di holong na dipasahat hita, ima na marhulahula tutu, marsiaran pe tutu, boi hita marpungu dison, marsipanindasan na marroha, ima di panggabean ni amangboru nami on, Johan Kaduli. Amangboru, jolo tutu ro hami, na paboahon na dohot do hami na marsitaonon di panggabean ni amangboru nami on. Nang songon i di ho amangboru, unang be pala hutusi roha, sude na tonjong ni rohami, pasahat ma tu Tuhan, alulungon ma sude, anggiat ma tutu na parhite Tuhanta on, ditambai Tuhan ma amangboru, sude angka boru, di na laho mandalani ngolu siap ari. Molo tung pe tugas paksa amangboru on, alani adong pe sada nai na hujaha amangboru, asi ma roha ni Tuhan tutu di tutu ni ari on, sai ma tutu ro serempak di tutu ni ari on. Nang songon i di hamu amangboru nami, mauliate tutu di roha nami, ima mulai dari tutu di tempat sude dibege hami, ima di Pangarantoan. Nunga singkop be amangboru, ilir sian anak, ilir sian boru, marpahompu sian anak, jala marpahompu sian boru. Tangiang nami tu Amanta Debata, anggiat ma tutu, molo tung adong pe di gundalan ima angka kesalahanna, asi ma roha ni Tuhan, sai disesahon ma tutu, asa anggiat tulus sahat tu tangan ni Amanta Debata di harajaonna i tutu. Nang songon i di hamu amangboru nami, Sinoni, na ro sian Bona Pasogit. Di Sinoni, na ro sian Iya. Mauliate ma tu amangboru, ala sian amangboru, ima na laho mangadopi ulaon ni amangboru on. Molo tung pe mangula amangboru di bona masuri, tong ma Tuhan. Dibege hami tutu, na hurang sehat, ima amangboru, asi ma Tuhan, asi anggiat tanggal ma tutu parsahit, sama gandang boru, pe so diboto. Jadi, songon i amangboru nami, nangkaningan tutu nunga dipasahat hami be ima songon ulos na ganjang parhitean ni tangan nami. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, sai dipasahat ma tutu sude angka pangidoanta i. Asa dapot ma tutu songon na tua, timbo ninna yang di rumah, timbo ma tutu yang di sopo. Nunga timbo ninna amangboru na jalan di tuan on, timbo ma di dalam pura di dalam poso. Asa ima sitambatua ninna parlinggoman ni siborok, Amanta Debata ma tutu silehon tua, sinunna ma na diparorot. Jadi, oke, tutu, balik, boti ma mardongan ulang, boti ma mardongan. Jadi, mauliate ma tutu. Parjolo sahali mauliate tapasahat tu Amanta Debata. Nang pe tutu di bagasan hamum ni roha hita saluhutna di parlao ni amangboru nami, Ompu Jopan Kadoli Sirimorimo. Saluhutna i na parbinoto do Tuhanta. Jadi songon i ma di ho namboru. Namboru, margogo ma ho namboru di paninggalhon ni amangboru nami on. Anggiat ma tutu dung sidung tatarunan on, pinga pasatunga hina ni amangboru nami on. Pangkal ari na mangihut, Tuhan ma na mangalehon di angka hahipason, angka silas ni roha di namborungku. Suang songon i di saluhutna pinompar ni amangboru nami on tutu. Tarlumobi ma tutu diboto nami, tangkas diboto hami na murali tutu, harang dope na so sogot. Tangiang nami tutu di partingkian on. Di hurian ni amangboru nami naung jumolo mangkuling ari on tutu. Dipadungkon Tuhan ma sirongkap ni tondi ni iboto nami tu angka ari na mangihut. Suang songon i di saluhutna di angka pahompu na tutu. Di angka na metmet, di tangiang nami tutu asa Tuhanta ma mamasumasu. Suang songon i di hamu di angka anakkonna saluhutna. Dipasupasu Tuhan ma hamu tutu tu angka ari na mangihut on. Dilehon hahipason, dilehon ganjang ni umur, tarlumobi ma di angka sada ni rohamuna, di hamu saluhutna pinompar ni amangboru nami on. Suang songon i tutu di lae nami di na ro sian bona pasogit ate lae. Tongtong ma tutu tangiang nami di hamu lae nami dohot iboto nami, nang pe ndang dison tutu iboto nami i. Alai anggo tangiang nami lae, tongtong do boanon nami hami, boanon nami hamu lae nami dohot iboto nami. Asa anggiat tutu di hurian ni amangboru naung jumolo mangkuling ari on. Dilehon Tuhan ma di lae nami di angka hahipason, ganjang ni umur. Suang songon i di angka bere nami saluhutna tutu, di angka pahompu nami, ditambai Tuhan ma angka pasupasu, dilehon hahipason, di angka na parsikola tutu asa ditambai Tuhan ma angka bisuk tu angka ari na mangihut. Molo tung pe songon i tutu amangboru, songon hata tangiang nami, hata pangidoan nami tu Amanta Debata, anggiat ma tutu Tuhanta na pasahathon i di hamuna saluhutna keluarga ni amangboru nami Situmorang Sipitu Ama. Jadi songon i ma tutu hata sian hami, partingkian on dipasahat hami ma tu hulahula Raja Pardede. Mauliate ma. Mauliate di raja nami. Jadi sian hita parjolo ma pinasahat tu paniaran. Jadi, hami sian Pardede, namboru kami di sini, sehat-sehat ma namboru, asa boi dibereng-bereng namboru pinomparmuna. Jadi, Tuhan pasti menguatkan keluarga namboru dengan anak-anak ke depannya, karena kehidupan masih tetap harus berlangsung ya namboru, sehat-sehat ma namboru. Juga buat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di namboru nami, di keluarga Ompu Johannes Siringoringo, dison do hami sian hulahula na marhahamaranggi di Simalungun. Ima na mambege kabar on bahwa salah satu ada dari keluarga Pardede dari hulahula marhahamaranggi yang berpulang pada beberapa hari yang lalu. Dison, atau Tuhan yang berdoa, kita percaya bahwa sepeninggalnya amangboru ini, apa doa dan harapan dari keluarga masing-masing bisa terkabulkan. Begitu juga dengan amangboru ini yang telah berpulang mendahului semuanya, ditempatkan di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, amangboru nami, dison do hami Pardede na adong sian Cimahi Dolok Barat, na parroha hami, berarti perhatian hamu, ya, kita boi pajumpang di situasi yang terbuka. Ternyata sendiri. Dung sidung sian mula on, di hamu keluarga amangboru nami, sadia ma di Tuhan, aha pe hasusahanmuna, aha pe hasusahanmuna, tangiang ma tangiang hita, ima na boi hupasahat. Mauliate. Mauliate, raja nami. Nah, jadi, tangkas na ganjang be dohonon nami ate amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Di hamuna Situmorang Sipitu Ama, ala uli do ulu-ulu jala denggan. Dohonon ma songon nidok ni natuatua, tangkas na sibaganding dolok ni Pangiringan. Horas ma antong hamu Situmorang Sipitu Ama, ai tarida do hamu masipangiringan. Ima tutu raja nami. Jadi di bere nami na so marhasohotan, asi ma roha ni Amanta pardenggan basa. Mangkirap ma i di na dao, manjou i na jonok. Asi marhite ulaon sadari on, dahonna rongkap ni tondina. Di pomparan ni namboru nami on, na amangboru. Tong na ganjang be dohonon amangboru. Didok natuatua, bagot na madungdung, tu pilo-pilo mangajar. Hatop ma salpu na lungun tu joloan on, sai ro ma angka na denggan. Ima hata sian hami hulahula raja Pardede, mauliate. Jadi mauliate ma tutu di raja ni amangboru nami. Amangboru, nunga luhutna be hami tutu sian hulahulamuna, hulahula na marhahamaranggi Raja Nababan dohot Raja Pardede. Pasahathon angka hata tangiang nami tu hamuna raja ni amangboru nami Situmorang Sipitu Ama. Asa songon hata ni natuatua do dohonon nami, harbangan ma dalan tu huta, balan do tangga tu jabu. Di angka hata na uli, hata tangiang sian hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Ampu hamu ma i amangboru, hot martonga ni jabu. Sidondon ma hami amangboru, mauliate. Jadi jala horas raja nami. Alai marpangidoan hami raja nami, andorang so hami angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami raja ni amangborumuna, raja nami. Jolo ro ma nian hami marsomba tu haroro ni raja i. Anggiat nian raja nami, las roha ni raja i. Alai molo tung songon dia pe raja nami, na boi tarpatupa hami songon dalan nami marsomba, mangimpar tangan tu haroro ni raja i, las ma roha ni raja i manjalo. Songon dia raja nami. Jadi on pe hamu pargonsi nami. Di na ro hami manang raja ni hulahula nami. Hami jolo, sudah somba-somba i. Apa jolo? Mauliate ma tutu amangboru. Nunga las rohanami, hami hulahulamuna tubu dibahen hamu. Nunga margogo tutu tangannami saluhutna. Jadi asa pat ni gaja ma pat ni roda. Nunga las rohanami tu hami hulahula Raja Nababan dohot Raja Pardede. Tu gandana ma di hamu raja ni amangborunami na pasahathon. Mauliate ma amangboru. Mauliate rajanami. Parjolo dipasahat rohanami mauliate tu Amanta na martua Debata. Di na ro hamu raja ni hulahulanami Raja Pardede songon i nang Raja Nababan. Nangkin rajanami tarida hami parbibir na pinasahatmuna. Hata ni natuatua rajanami, martonggo pir ma pongki, balubalu parsaoran. Pir ma tongtong nami pangolomuna Situmorang Sipitu Ama jala tujutuju ma nang pangoloan. Tarida hami rajanami nangkin di ulos na herba, ulos na ganjang. Anggiat ma rajanami tu bulan nari barita gabe barita horas, sai jangkar ma di jolomuna. Jala torop ma songon rambu ni rosi di pinompar ni on natuatuanami na parjolo mangkuling ari on. Di angka na so tubuan anak, tubuan anak ma nasida tu angka na mangihut, na so tubuan boru, tubuan boru ma. Di na so dapot rongkap, dapot rongkap ma nasida di angka ari na mangihut. Marhitehon tangiang ni hamu saluhutna raja ni hulahulanami. Tarida hami rajanami nangkin di hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna. Anggiat ma rajanami sulusulu na boi tu hami na nangkin mandalani parngoluonnami siganup ari. Alani rajanami molo tung salah pe raja, rajanami pangampusan hami raja ni pangolomuna. Hata ni natuatua na mandok, harbangan tu dalan tu huta, balatuk tu dalan tu jabu. Hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna, huampus hami ma rajanami hot martonga ni jabu. Partingkian pasahat hami. Jadi asa disingkop ulaonta, parjolo ma marende ma hita sian Buku Ende nomor 288, Debatangku dohot Omakku. Debatangku dohot Omakku, ganup ari ganup taon. Jadi tabuka ma acaranta, martangiang ma hita, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon pansesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha sian Amanta Debata, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia na mandongani hita saluhutna. Amen. Jadi, amangboru, manggarai hamu. martogu-togu. Alai ingkon jom-jom do hita dohot amang. Di hamuna simatua boru. Jadi, hita martingkian. Kami. Jadi di hita, Jadi songon i ma di hamu raja ni uda Simalungun. Sian horong nami. Sian boru nami. Ai pasang hamuna raja ni uda nami, raja ni uda. Jadi, kami raja ni uda nami. Gabe raja ni amangboru. Alani masuk amangboru, ala amangboru na laho tu tonga ni bagas nami, amangboru ma ra paminta gondang. Ndang uli ma ra togu-togu nami asi di amangboru kan? Iya. Amangboru ma paminta gondang. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe amang. Gabe. Asa mangido hami tu annon partingkian on, raja ni hulahula nami, asa tangihon hamu hami, raja ni parhundul na adong dison. Songon i ma, raja ni hulahula nami. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi di hamu, horong ni hulahula nami Situmorang, Situmorang Situmorang. Di gokhon dohot joujoumuna, dison, rade ma hami, boru-borumuna Sinanggang manang parna suang songon i dison, hamu, molo tung pe songon on haroro nami, raja nami, las ma rohamuna. Mauliate ma di Tuhanta, jala denggan do ulaonta mandalan di sadari on. Suang songon i ma di hita, di hita parna Sinanggang, suang songon i di hamu pariban nami haroro, angka songon on ma didok roha nami, ingkon senggan. Parjolo ma jo hami mandokkon hata, Baru sahat ma tu hamu naskah misi pasahathon parbue ni holongna ma hita tu hulahulanta, boha didok rohamu? Oke. Jadi di hita na mardongan tubu, ise ma hita na mangkatai? Sada ma sian hita, sada ma silompa ubi, sada silompa gadung, nang sada ma hita dohot hata, tong sude ma hita na mangkatai leleng. Jadi i ma di hamu hulahula nami Siringoringo. Dison ro do hami amang raja nami. I ma di gokhon ni joujoumuna, di ulaon ni saur matua ni tulang nami na jumolo laho dipasahat Tuhan di Tuhanta. Sai ma tutu tulang nami on na boi jambar ibana di harajaon ni Tuhanta i. Tulang na tulang. Dison adong do diboan hami, i ma songon parbue ni holong nami manang songon ganti andung nami, i ma di ulaonta di saur matua ni tulang nami on. Molo tung pe songon on tulang na tapatupa hami, las ma rohamu, asa dohonon ma songon na dua-dua. Tintin na tinopa ma golang-golang pamatahunna. Otik so sadia na boi dipasahat hami parbue ni holong nami di ulaon ni saur matua ni tulang nami on. Sai las ma rohamuna, sai Tuhanta ma na manggohi. Songon i ma didok roha nami hata sian hami boru muna Sitanggang manang parna sian Ciwidey. Jadi partingkian on pe dipasahat hami ma jo tu hamu pariban nami Sihaloho, marsiaturan ma hamu. Mauliate. Boru Raja Parahyangan. Oh, jadi kalau kita, Pak, kita, Pak. Jadi itu tutu. Parmusik nami. Di na laho ro ma hami, di na laho mandapothon hulahula nami, na laho pasahathon i ma parbue ni holong nami, di na laho dongan na pasahat. Tu anak, tu anak, tu anak Sitanggang da. Santabi, santabi amangboru. Ro ma hamu sian on, pas pada tujung tu parumaen nami ma pasahaton. Memang itu songon i do na hamu raja nami, tu anak nami do pasahaton nami alana on do parhitean sahat hami dison. Songon i ma didok roha nami tu raja nami. Molo tu anak nami pe hasahatanna. Nah, jadi santabi amangboru. Toho do na didok ni anak muda, anak muda saroan musu. Alai ala na adong do hami hulahulamuna raja ni amangboru. Aha pe na pinasahatmuna sian hami do raja ni amangboru. Na uli na, na uli na raja nami. Uli do amangboru. Ndang tung hita tutu boru nami pasahatonmuna. Na uli raja nami. Uli do amangboru. Jadi laho hamu amangboru, laho hamu. Jadi tu hamu parmusik nami. Gabe ma. Di na laho pasahathon parbue ni holong nami hami tu hulahula nami. Baen damang ma jo musik na hombar tusi. tulang. Tuhan ma na manggohi. Sibongoti ma hami tulang. Gabe jala horas raja ni boru. Huida hita ulaon tong ni hamu do, hamu boru nami, hamu hami. Amangboru, hubereng hami nangkiningan di parboruon dongan ni bagas nami. Tanda ma hamu tong boru sipanjujur tu joloan ni ari on. Adong hape ulaon di hami hulahula, tong do hamu na gabe mangumpaki hami. Amangboru, dison dapot nami do sian raja ni hulahula nami angka na uli na denggan i. I ma taringot hamu ipir. Molo tung songon on pe amangboru na boi tarpasahat hami tu hamu raja ni boru nami. Adong do dison sada. Molo tung sada do hupasahat hami, naung sude ma hamu raja ni amangboru nami. Na uli raja nami. Amang parmual pargonsi. Di na laho borhat hami pasahathon hamu ipir ni na ro sian raja ni hulahula nami. Pantas do dapotan raja ni boru nami. Asa borhat hami, hami na amang paborhathon hami dohot musikna i. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami. Molo tung songon i pe amangboru, na dapot hami hamu i sian raja ni hulahula nami. Molo tung gabe lampet-lampet pe amangboru, las ma rohamuna di hamu saluhutna raja ni pamoruon nami. Songon i ma amangboru. Mauliate ma amang raja nami. Na dilehon hamu tu angkang nami i ma tulus manang dohot angka parbirir. Sai las ma roha dohot bana ni angkang nami. On pe amang raja nami, ala simpul ulaon nami nang pasahathon parbue ni holong nami hami tu ulaon tulang parpusaran, ulaonta, ulaon saur matua ni tulang nami di tingki on. Asa disimpuli hami amang raja nami tu hamu parmusik nami. Baen dalan ma jo, sadongan ma songon na dua-dua. Buat na tio ibaen, iahut tu panuhatan. Baen dalan ma jo musik na tio, sahat mambaen panahatan na i. Musik. Bapa ni si Jovan, ka, usul juga, Bang. Usul juga, Bang. Oke. Usul ma hita. Asa dohot tu hulahulanta i mambege. Jadi, mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, mauliate di hita saluhutna. Tulang nami, raja ni ale nami, dongan sahuta nami, tarlobi ma di hita na marhaha maranggi. Jadi, di panutup ni hita on, totop ma dalan nami songon di natuatua nami. Ia goar ni ompung nami on, Ompung Maruhut Siringoringo, mangalap boru ni raja i, boru Silalahi sian Tampurea. Dilehon Tuhanta do tu ompung nami on opat anak, opat boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Silalahi sian Tampurea. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Nababan. Anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i, boru Sihombing. Mangalap boru ni raja i, boru Nababan. Ia anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i, boru Sihombing sian Siantar. I ma amana tapadopadop on. Ia anak nomor opat mangalap boru ni raja i, boru Pardede sian Jakarta. Boru siangkangan, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami Sidauruk sian Samosir. Boru si nomor dua, marhamulian ma tu amangboru nami, i ma marga Sitanggang sian Samosir. Boru si nomor tolu, marhamulian ma tu amangboru nami, i ma marga Sitanggang. Boru si nomor opat, marhamulian ma tu amangboru nami, marga Manurung sian Porsea. Ia damang na postang na tapadopadop on, tubu ma di Siantar tanggal 4 Oktober 1954. Marhasohotan ma damang on mangalap boru ni raja i, boru Sihombing sian Siantar, tanggal 14 bulan 2 1981. Pinatubuan ompung boru nami boru Siburian. I ma na nitubuan ompung boru nami boru Siburian. Dibasabasa Tuhanta do di damang on sada baoa opat boru. Ia anak siangkangan na margoar Martua Hasiolan Siringoringo mangalap boru ni raja i, boru Silalahi sian Jakarta. Dibasabasa Tuhan do tu nasida dua boru. Boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sitanggang. Dibasabasa Tuhan do tu nasida sada boru. Boru si nomor dua marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sialoho sian Bandung. Ndang dope basabasa Tuhan tu nasida dakdanak. Boru si nomor tolu marhamulian ma tu marga Pariangan sian Bandung. Dibasabasa Tuhan do tu nasida dua boru. Ia boru siampudan ndang marhamulian dope. Asa taboan hamu di bagas tangiangmuna, tulang nami dohot hulahula nami, asa anggiat dapot tumibu rongkap sitondina. Pahompu sian anak dua, pahompu sian boru tolu. Anak parumaen hela dohot boru sia halak. Jadi pungu ma pinompar ni damang on sian anak dohot sian boru 14 halak. Ai damang on sanga do masuk rumah sakit Sartika hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026. Ai damang on marujung ngolu hari Senin tanggal 26 Januari 2026 jam 4.30 di Rumah Sakit Sartika, Bandung. Jadi damang on marumur ma 72 taon. Songon i ma na boi otik pasahat hami, jahon hami songon jujur ni ngolu damang on. Pasahat hami ma mardongan mauliate. Jadi, mauliate parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa, na mangalehon tongtong hahipason di hita saluhutna. Jadi di hamu saluhutna na mangkaholongi hami, amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hamu tulang nami Silalahi, hulahula nami Sihombing. Bona tulang, tuan suhut, bona ni ari, bona adong ate. Hulahula martinodohon. Pardere, Silalahi, Pardede, dohot Nababan. Suang songon i ma dohot tulang rorobot Siburian. Hami sian bona hasuhuton mandok mauliate di hamu saluhutna. Ala dilehon hamu do tingkimuna na arga i, mangalehon poda tu hami pinompar ni angginami na saur matua on. Ndang tarbalos hami amang, angka na denggan na uli na pinasahatmuna i tu hami, Tuhan Debata ma na pasahathon i tu hamu, dilehon ganjang ni umur dohot angka hasehaton di hamu saluhutna. Dohonon ma songon hata ni situatua, tumtu ma inna anduhur, tiotio inna lote. Hata poda na uli na pinasahatmuna i, ba unang ma muba, unang ma mose. Harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata poda na uli na pinasahatmuna i, ampuonnami ma i martonga ni jabu. Sahat ma solu, sahat tu bontean Tigaras, na sahat dipasahat hamu poda na uli tu hami, pinompar ni angginami on, saluhutna hita gabe jala horas-horas. Songon i ma hata pangampuon sian hami hasuhuton. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhan i. Maaf, maaf. Maaf. Songon i nang di hamu angka babanami, omaknami sian punguan pomparan ni Situmorang Sipitu Ama, songon i nang tu Aringo. Mauliate ma di hamu amang inang, songon i angka amangborunami, namborunami, mulai sian parborhat ni guling ari adenami on, di alojaonmuna i paturutehon sahat tu sadari on di bagasan denggan ulaon i. Ndang ganjang ma umurmu amang, dohot hamu inang, songon i amangborunami, songon i punguan Situmorang Sipitu Ama, lam tu sada rohana, tua ma tongtong na masumasu. Mauliate ma di hamu saluhutna. Jadi untuk gereja, kalau sudah ada di tempat ini, sudah tiba waktunya kami berikan waktu dan kesempatan. Gereja, oh, sudah ada Bapak Pendeta. Silakan Bapak Pendeta, sudah waktunya.